Асьмелэн туж тунсыко егитъёсмы вань. Озьы ук. Да, Анфиногенов. Анфиногенов, да, туж аспӧртэм нылпиос. Мон аресъёслы валантэм вал нырысь, нырысь валантэм вал мон аресъёслы но. Берло мон сое дунъяны дыши. Ну, шумилэсь тоже гожъян манерзэ со, знакъёсыз ӧвӧл со. Та нуналэ одно ик историе кылёз. Книга поттонниын удмурт кылбуръёсъя но прозая антология бордын ужало. Отчы 70 пала туала авторъёс пырозы. Бадӟым уж бадӟым дауръем юбилей азьын. Та дыр ӵоже издательствоын 12 сюрс пумо книга 91 миллион экземплярен поттэмын. Нош кутскон сётэмын 19-тӥ арын куарусён толэзе удмуртъёслэн Сарапулын ортчем куинетӥ съездзы бӧрсьы. Азьло чырмыт ужало вылэм, кылсярысь, Выль арозь ини юнматэмын вал издательстволэн кивалтӥсез, со луиз Кузебай Герд. Нош южтолэзе, 1920-тӥ арын, потӥзы ини издательстволэн ньыль нырысетӥ ужъёсыз, а мар шуоз. Соос пӧлын вал агитлистовка «Помогите фронту» нимаськиз со. 20-тӥ арын ик потӥз туж тунсыко книга, «Песни вотяков Малмыжского уезда» нимаськиз со, бичасез, радъясез вал ачиз Кузебай Герд. Тани Николай Васильев, «Ой, тӥ, чебер нылъёс» кылбурлэн авторез, тани Пётр Михайлович Яшин, «Удмуртия» издательстволэн кивалтӥсез 70-тӥ аръёсы, тани Геннадий Дмитриевич Красильников, тодмо писатель. Та видео 50 ар талэсь азьло лэсьтэмын. Соку издательствоын туж кужмо коллектив ужаз али кадь. Но туэ арен ӵошатоно ке, соку трослы уногез ужасьёссы вал. Та нуналлы книга поттонниын 10 адями гинэ. Но вормонтэм уж соос понна ӧвӧл. Со сярысь ик верало данъетъёссы но. Туэ «Красная площадь» фестивальысь куинь дипломен но тау карон гожтэтэн бертӥзы. Кыкез данъет «Удмурты. Тайна тамги» книга понна. Экспертъёс дорамы лыктыса ик верало, киымес кутыса ик верало, вот, тӥ пе одӥг герӟетын кадь пе мынӥськоды, и редакторез но, и дизайнерез но, и фотографез но, валтӥсез мынам со удмурт калыклэсь, мукет калыкъёслэсь со чеберзэс, аспӧртэмлыксэ возьматыны мукет калыкъёслы, малы ке шуоно, мукет интыосын, мукет элькунъёсын сыӵезы ӧвӧл ни. Сыӵе удмурт калыклэн кадь киужъёсыз, удмурт калыклэн кадь куиськонъёсыз, удмурт калыклэн кадь историез. Огъя Россия бизнес-рейтингъя «Удмуртия» книга поттонни Россиысь 5500 издательствоос пӧлын 31-тӥ интыын. Нош йӧскалык книга поттонниосты гинэ басьтоно ке, ньылетӥын. Вакчи дыр куспын туж секыт вераны дауръем историез, вормонъёсты, татын ужам адямиосты пусъёны. Но татын али но, котьку но валтӥсез лыдӟись, солэн дунъетэз. «Красная площадь» фестивальын, книжный фестивальын. И отчы туж тунсыко потӥз соиз, кунгож сьӧрысь калыкъёс милям книгаосмы тунсыкъясько шуыса. Вот таиз книгамы тани, мон ачим монистэн со, удмурт монистэн отын. И туж паймизы сое адӟыса, лыктӥзы дорам, книгамес адӟыса, Китае басьтӥзы, Шотландие басьтӥзы, озьы ик Уваровлэсь книгазэ тужгес но паймонэз нуизы Аргентинае. Та нуналъёсы книга поттоннилэн юбилеяз ӧтёнъёс печатласько ни. Суредэз удмурт нылаш дауръем пуссэс возьматэ. Со туэ печатлам котькуд книгае пыртэмын. Нош ӧтёнъёсты книга поттоннилэн вань эшъёсыз басьтозы. Бадӟым ужрад 26-тӥ куарусёнэ чакламын. Лена Слесарева, Александр Шарабоков, «Иворъёс». Ну, почему они, собственно, не